If you continue to have a political killings task team, you are not recognizing the new work study and the new organogram. Umphathisi wamapolisa onikwe ikhefu elikhethekileyo uSenzo Mchunu usikhusele isigqibo sokuchithwa kweqela eliphanda iziganeko zokubulawa okwayamenene zopolitiko. Urhulumente weli uthi uxhalabile kakhulu indlela yokuziphatha kwabanye bamemi bangaphandle kweli kulandela ukufunyanwa kwenkitha yamayeza kwindawo yexhwayelo yengozi yebhasi esube imiphefumlo engaphaya kwama-40 eLimpopo. This unconstitutional conduct that resulted in an unauthorized expenditure was not that of Mr. Zuma. Ofisi yebongameli ithi lo wayesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma makahlawula imali yendleko zomthetho zamatyala wakhe bewahlawulelwa ngurhulumente engange-28 million yeerandi ukusukela ngo-2018. Sinamkele kwindaba zethu ndambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Msonsondo. Uchaze elakhe icala umphathiswa wamapolisa usekhefini uSenzo Mchunu phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente esekelwe ukuphanda izityholo zorhwaphilizo nefuthe lezepolitiki ezenziwa nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ethetha ngeqela elisekelwe ukujongana nemikhwa yokubulala eyamenene zepolitiki PKTT ngamafuphi okaMchunu uthe ayiyonxalenye yesabelo-mali sebutho lesipolisa yaye ubonakala umsebenzi walo. Uthetha xa ubungqina bakhe uSenzo Mchunu kusuku lokuqala ivele phambi kwekomiti yesikhawu epalamente. Le ndedeba yakwaMchunu ivakalise ukungaxoli ngeqela elasekelwa ukujongana nokubulala okweyamenene zepolitiki iPKTT ukutsho. Ukwathe uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uzigwagwisa njengento engekhoyo xeshikweni amanye amaphondo ejika lithafa lolwaphulo-mthetho. They have become a factor in reducing political killings in KZN. I'm saying a factor, not that they single-handed have brought down the killings in KZN. I'm making that point. I acknowledge that they've done work, but they are not the only factor. If you look at other factors, they are operating from KZN. And at some point, for some reason, you deploy 10 in Gauteng. You don't deploy anyone in the Western Cape. It can't work. Uhlabele mgama esithi ukuvumela okokuba eli qela liqhube nalo msebenzi elithi liyawenza kukunyevulela inkqubo entsha yebutho lesipolisa ejolisa ukulwa nolwaphulo-mthetho kuzwelonke. If you continue to have a political killings task team, you are not recognizing the new work study and the new organogram. You are denying that there's a new organogram, there's a new work study. The organogram that we have designed should be able to enable us to develop capacity to face the challenges that are out there, requiring response, effective and efficient response from police. General Masimbula has signed the new organogram, and it now needs to be funded and implemented and rolled out. It caters even for the political killings, but no longer in KZN alone, all over the country. Uhlabele mgama ityhola iPKTT ke ngokuba inkcitha xesha ukholelwa ukuba ifanele ukuchithwa nanjengoko liphelile ixesha layo.
Urhulumente weli uthi uxhalabile kakhulu indlela yokuziphatha kwabanye babemi bangaphandle kweli kulandela ukufunyanwa kwenkitha yamayeza kwindawo yeqhwayelo yengozi yebhasi esube imiphefumlo engaphaya kwama-40 nebisingise kwelaseZimbabwe isuke eGqeberha emva kokubhukuqa kuwo la wendlela N1 eMakhado eLimpopo ngeCawe. Umphathiswa uthi iofisi kamongameli unkosikazi Khumbudzo Ntshavheni uthi agente zonyanzeliso mthetho seleziqalile ukwenza uphando ngale nyewe. uMzantsi Afrika ukwazibophelela ekuncediseni urhulumente waseMalawi nowaseZimbabwe kwinkqubo yokugoduswa kwemizimba yamaxhoba ale ngozi. Kweminye yemiba ethe yashukuxwa kwintlanganiso yekhabhinethi namhlanje ngumba wokuziphatha kwabemi bangaphandle, oku kuza emveni kwesithwakumbe sokubhukuqa kwebhasi nebisingise iZimbabwe kule veki iphelileyo, ishiye abantu abangaphaya kwama-40 beswelekile. Ukanti ngethuba lophando lwamapolisa kwindawo yexhwayelo kufunyenwe inkitha yamayeza. Umphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshavheni uthi oku akwamkeleki. Cabinet expressed its disappointment and disquiet about the buckets of antiretroviral drugs and other prescription medications, condoms, I'm sure they can be fine, which were discovered among the wreckage of the bus with no documentation for medical cargo. A full-scale investigation has been launched, and law enforcement agencies are also treating this accident as a potential case of pharmaceutical smuggling. Nangona inkqubo zokufaniswa kwemizimba sele ziqalile, uNtshavheni woleke ngelithi uthethathethwano phakathi korhulumente waseLimpopo, eZimbabwe nowaseMalawi sele liqalile ukulungiselela ukugoduswa kwemizimba. They will have to, because it was an accident, they'll do the forensic pathology work on them to make sure that the cause of death is indeed the accident, and those confirmations are done, then they get repatriated. Ukwathe yonke into icalanye ngokweyamene nengqungquthela ye-G20 kule nyanga izayo. The countdown to the G20 Leader Summit has begun in earnest, and we are left with a few days to host the nations of the world in November in South Africa at the Nasrec Expo Center in Johannesburg. Uhlomle kumba wokuqoqwa kwamakhaya abo batyholwa ngokuba nesandla kurhwaphilizo lwemali yesibhedlele saseThembisa. The SIU does not just wake up and go investigate and go and raid. The SIU works because the president has assigned it to say there's an area of concern that we want you to go and investigate these allegations and the veracity and find us the culprits. And when they've done the investigation, they then act. So SIU is not a result of accident. It's intentional work of government led by the president who sanctions SIU investigations. Ulebele ngelithi oluqoqo lubonisa ukuzimesela kukarhulumente ekulweni ubuqhophololo. Kusenjalo ezinye iintsapho zamaxhoba asweleke kule ngozi zisajongene nobunzima bokufumana izihlobo zazo. Lo mqobo udalwe kungafumaneki kwezazisi zabo bathe basweleka kule ngozi. I had two sisters that were in the accident and one family friend. So far we've been able to identify the one sister and the family friend, and we're still looking for the other sister. So it's been a frightful experience and dreadful. Ukanti abo bathe banethamsanqa lokuwafumana amalungu osapho lwabo bathi sele besenza amalungiselelo okwabuyisela kumazwe awo ukuya kwabeka kumakhaya awo okugqibela. It's actually devastating. Was my uncle was still a young father, only 26 years old. So it's actually devastating because he left a 3-year-old son with a young wife. Omnye wabasindileyo kule ngozi utyhola umqhubi ngokutyeshela izilumkiso eziphindaphindiweyo nebezivela kubakhweli malunga nokugcwala ngaphaya komlinganiselo kwale bhasi kunye nesantya esigqithisileyo. We try to drive please. You know, most you take a lot of people and a lot of stuff. Especially also we have small kids here, so please reduce the speed. But you know, most if something were to happen, drive at that time, I think it doesn't really listen for us. Abasemagunyeni bathi kuzawuthi kangoku ngabantu abangamashumi-30 abachongiweyo, ukanti abasibhozo ngabo abangakhange baphathe izazisi zabo ngelixa behambela kweli lizwe. Nangona kunjalo iinzame zokuchongwa zisaqhuba.
Inkundla ephakamileyo yasePitoli isinkonyile isigwebo kwityala elifakwe i-ofisi yobongameli kwilingelo lokuba lowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma ahlawule imali yeendleko zomthetho zamatyala akhe bewahlawulelwa ngurhulumente engange-28 million yeerandi. Eli tyala lisusela kwidabi lezomthetho lalo kaZuma nobengene ephuma ezinkundleni zamatyala ukusukela ngomnyaka ka-2018 ngokwayamene nezityholo zendima yakhe awayidlalayo kwintengo yezixhobo eyaziwa nge-arms deal nexabisa izigidi ngezigidi zerandi. Ofisi kamongameli ithi imali yabarhafi ayinawukwazi ukuhlawula iindleko zamatyala alo kaZuma abucala. Amagqwetha amele iofisi yobongameli axelele inkundla ephakamileyo yasePitoli ukuba lowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma akazange enze zinzame zokuhlawula imali engange-18 million rand eyahlawulelwa amatyala wakhe ngurhulumente nekwathiwa makayihlawule ngumtshutshisi wombuso. Iofisi yobongameli ithi imali yabarhafi ayinokwazi ukuhlawula iindleko zamatyala alo kaZuma zabucala. Those issues on appeal, it didn't change or alter the full court's decision. In fact, it said that the public could rely on the full court's decision, and it stands unchallenged today. I-DA nayo inxalenye yelityala kwaye ithi lo kaZuma kumele ahlawule nenzala yale mali ahlawulelwe yona kumatyala wakhe. Simply declaring the agreements and the decisions to appoint private legal representatives and to pay Mr. Zuma's private legal costs unlawful without ordering repayment would not achieve the remedial objects inherent in the relief which a court should grant in the vindication of the rule of law. Ijaji yachophele elityala uAnthony Miller uthi kumele kuthathelwe ingqalelo nobomi balo kaZuma. If I make such an order to impoverish Mr. Zuma, it's punitive, and no other debtor in this country is ever subjected to such a thing. So whatever the merits or the amounts may be, it's just something which I think we must be mindful of, that whatever one thinks about these things, everyone's entitled to live. Kusenjalo amagqwetha kamnumzana Jacob Zuma athi uZuma akanokuthwaliswa uxanduva ngokuhlawula iindleko zamatyala wakhe kwaye iofisi yobongameli kumele itsho ukuba kwakutheni ukuze ivume ukumhlawulela lo kaZuma iindleko zamatyala wakhe xa kanti yayizokumelana neso sigqibo sayo. This unconstitutional conduct that resulted in an unauthorized expenditure was not that of Mr. Zuma. It was not the recipient's conduct. That is what was unconstitutional. And that is where the remedy ought to be applied to cure that unconstitutionality. Ukanti ke inkundla isasinkwanyile isigwebo ngalomba. Abahlali baseJacksonville eGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni bathi baziva benyashelwa amalungelo abo ukuze emva kokulinda izindlu zesibonelelo sikarhulumente iminyaka engaphaya kwama-20. Abahlali bathi isebe lokuhlaliswa koluntu kweli phondo lithi liza kubakhupha kwimizi yabo libafaka kumatyotyombe kwaye oku ayisosivumelwano ekwakuvunyelwene ngaso kunye nabo. Abahlali baseJacksonville bathi isebe lokuhlaliswa koluntu lifuna ukubafaka kwizindlu ezingakhuselekanga konke. Omnye wabahlali olinde indlu yesibonelelo sikarhulumente iminyaka engama-25 uthi uzibona elixhoba lokucalucalulwa ngenxa yokuzilungisela indlu yakhe nosapho lwakhe. Indlu ibidilika, ine-cracks ibidilika. Then kwanyanzeleka ukuba mandingene ediphepo ko-20 yoboleka imali ndenze zonke izinto bangaba ndifumane indlela bandilungise indlu bazokwazi abantwana ndibashiye bekwindawo erayithi. Ngo-2020, 2021 ndalungisa indlu yaba lolu hlobo, but now xa ndi-attend ii-meetings ngoku zoba makwenziwe rectification kwezindlu zingazange zirectifywe abale group of 18 ndifila njengomntu odiscriminatory because andibandakanywa kuba kuthiwa indlu yam ndiyilungisile. Inkokheli yasekuhlaleni ithi zikhona iinzame abazenzayo zokulungisa le ngxaki yezindlu. What we have done is to engage the Department of Housing, including the provincial legislature and other officials from head office. There was a meeting yesterday, very positive meeting. Positive in the sense that certain commitments were made
by the department and the legislature. So we are on track. The project is ongoing and the contractor is on site. Iphondo leMpuma Koloni lijongene nomngeni wezindlu zesibonelelo sikarhulumente kwaye abemi beliphondo bakhala ngelithi yiminyaka eliqela belindele ukwakhelwa. Ifumanekile imizimba emibini yabaqhubi benqwelo ntaka ezimbini bezintlitheke eNottingham KwaZulu-Natal izolo. Amaqela ezohlangulo oko emanqadanqada asukela ukuvakala kweendaba zokunyamalala kwezinqwelo ntaka. Lowo uthethela isebe lezothutho KwaZulu-Natal uNdabenhle Sibiya wothulele umnqwazi lamaqela ezohlangulo ngendlela akhawulezise ngayo ukufumana le mizimba kwaye uthi liyaqhuba uphando ngentsusa amabandla yokuntlitheka kwezinqwelo ntaka. Laba shayeli bamabhanoyi bebeqhamuka eMpumalanga province eSekhunda beya eMagate Regional Airport. Okunye futhi ke osekuvelile ngesikhathi sixoxisana nabanikazi besikole lesukuthi omunye wamapilot wase-India ingakho ke ungqongqoshe esethe kuzofanele ukuthi kube khona ukusebenzisana neConsular General yase-India sisebenzisane neDERCO at international level so that at national level so that kuzoba khona indlela yokuthi sibasize ukuthi umzimba uphindele eIndia. Uninzi lwabazili bebengungelene kwisikhululo senqwelomoya saseNairobi ngethuba kufika umzimba kaOdinga uvela kwelase-India. Eliqala neliyinkokheli yeqela eliphikisayo nelisweleke izolo belithathwa njengoyena mntu ebenefuthe elimandla kwezopolitiko kwelaseKenya isithuba seminyaka. Ukusweleka kwakhe kulinxeba elikhulu mpombozone kwelaseKenya, kanti abalandeli beqela lakhe ingakumbi kwezongingqi ebekhonya kuzo bangene ezitalatweni becula ingoma zomzabalazo ngelinika imbeko kwinkokheli yabo. Kanti ke uluntu lwaseKenya luphalaze imbilini yalo ngokushiywa sesiswenye somzabalazo. Today, Baba, everyone is mourning. Not only Kenya, but the entire universe is mourning. The world is mourning. Africa has lost a son. Your death can only be compared to one death in this planet. It can only be compared to that of Nelson Madiba Mandela in South Africa. Baba, you are a true son of this. You are a true son of this soil, Baba. We are going to miss you. It is so sad, and what I know and what believe that Kenya will never remain to be the same without him. It will take us time to heal and to cover up everything. It is not about ODM. It's not about Luo. This is about Africa and Kenya as a whole and all tribes of Kenya. I'm so sad, and it has taken me with so much surprise. Umbutho olawula ibhola ekhatywayo kweli iSAFA unqanile ukuba uchonge uMulefi Ntseki njengomlawuli jikelele wamaqela esizwe ebhola ekhatywayo, Technical Director ngamafutshane, ngelixa uDesiree Ellis naye sithe sandiswa kwakhona isivumelwano sakhe. Ngokwengxelo ekhutshwe yiSAFA, bobabini uMulefi Ntseki noDesiree Ellis bathe bachongwa kwisivumelwano seminyaka emine. Lo mbutho ulawula ibhola ekhatywayo kweli uthi esi sigqibo usithathe kuba ufuna kubekho uzinzo kumaqela esizwe ebhola ekhatywayo. uMulefi Ntseki nobekhe wangumqeqeshi wabafana bafana uza kwesi sikhundla namava ngummangaliso nanjengoko echithe nexesha elininzi eqeqesha amaqela aselula esizwe ebhola ekhatywayo kwaye unegalelo elimandla nakuphuhliso lwebhola ingakumbi kubadlali abaselula. Ngokwengxelo yeSAFA, lo kaNtseki sele eqalile ukufakana imilomo neFIFA. IFIFA yothulele umnqwazi eli loMzantsi Afrika emva kokuthabatha inxaxheba nokuqhuba kakuhle kweqela labaminyaka ingaphantsi kwe-17 neqela lamajita labaminyaka ingaphantsi kwama-20 kwiindebe zehlabathi zakutshanje. ISAFA ikwathulele umnqwazi iqela leBafana Bafana emva kokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yonyaka ozayo. Kakhulu ke
Mama Mqwathi noma Mzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku desika yami yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje masijongeni ngokubanzi iMozulu siye sivuleke mbukeli ekhaya siphalweni kaloku iziganeko zamvanje zeMozulu kuMzantsi Afrika uphela uyawuphola kakhulu mbukeli ekhaya banokuthanda kakhulu ke ukuxhaphaka kwamafu mpela kwelaphondo liphaya njalo kolona ngaselunxumeni futhi phako Fredendal ngexesha lasekuseni futhi bevuka phaya ngo-11 degrees baqhubeke mbukeli ekhaya balusonge beluvala kakuhle futhi olasukula ngomso noxa mafu ebiko kakhulu phaya ngamashumi-3 nje akhatshwa sisine kanti ke ngokubanzi amaqondo wakho phansi naphezulu kweyokuqala iphondo kuphaka lokhu bethuna kwiphondo ke laphaya eMpuma Koloni ndawo ezininzi zapha noko bonisa usibela kakhulu phaka ngempela ke kumbindi nentshona yelaphondo korhafu phaya ekuseni futhi khona ingqele phaka kakhulu nomoya obhudla qatha ngo-5 degrees baqhube nesuku futhi beluvala belusonga ngomso beluvala kamnandi ngo-32 degrees nathi kwakhona bethuna kaloku iMozulu futhi ke kwiphondo lekumbindi apha eMzantsi Afrika kuseFreystata mpela ke futhi kwindawo eziphakamileyo zelaphondo zimvula zindudumo yonke lantsasa koSasolburg ekuseni futhi kuyanetha ngo-14 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo lapha bethuna entshona koloni impela mzontsundu phako kumantla nempuma yelaphondo phako Oudtshoorn kwasekuseni ngomso ngo-7 degrees bavala imini ngomso ngamashumi-3 nje aphinda khatshwe sisithathu kanti ke benjenje kwelaphondo laphaya ke Northern Cape mpela pha futhi ke kumantla walo futhi eKoromani kwasekuseni zimvula zindudumo nomoya ngokuqatha phaya ngo-14 degrees ithi ke iMozulu ephondweni laphaya Northwest ngomso mpela mbukele ekhaya pha kumazantsi nentshona yelaphondo futhi zezomvula nezontshizane zithe chache yonke lantsasa ngenxa yeshumi ke elikhatshwa sisine kanti ke nantsi kwakhona ngokubanzi bethuna kaloku iMozulu futhi ke kwiphondo eliseRhawutini mpela phaya kumazantsi nempuma yelaphondo buse-Springs umzekelo kwasekuseni ngomso qaba ngamafu phaya mpela ke mbukele ekhaya futhi ngeshumi nje elikhatshwa sisibini kanti mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi pha futhi ke ephondweni laseLimpopo mpela pha kumazantsi welaphondo bila kwasekuseni ngo-17 degrees napha kwimpuma iPhalaburwa kusanethe ekuseni ngo-17 degrees sehle njalo ngokubanzi pha ephondweni lasempumalanga njengapha kumazantsi welaphondo eStanderton kwasekuseni futhi ngaloo mafu mpela phaya ngo-9 degrees kubande mpela e-Ermelo pha xa bevuka ekuseni ngenxa ka-8 degrees vume ekhaya ndiyivale ndiyisonge iMozulu pha ephondweni lokugqibela nxa KwaZulu Natal mpela ke kumantla welaphondo futhi busephongo laphaya nazo zonke ezangekuseni futhi kuyanetha kuyabaneka kuyafefa ngo-12 degrees mna ndikuthanda kangaka Jwale Miyoli. Kamnandi mawethu.